kiri mu itangiriro ibice 24 n'umurongo wa 67. Haravuga ngo Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara, aramurongora aba umugore we, aramukundwakaza. Isaka ashira umubabaro wa nyina. Yapfushije. Urumva ngo yaramuzanye mu ihema rya nyina Sara, yari yaramaze gupfa, Isaka ari imfubyi. Amugejeje mu ihema, ikintu yakoze niki? Yaramukunze. Ariko ntabwo yamukunze gusa, yaranamukundwakaje. Yego. Aho yaranamukundwakaje. Rero njyewe I prefer ko abantu bubakira ku rufatiro rw'urukundo.